Маршал да шуга, мехкахой, керда хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. Шоай хаттараш моттигерча викалашта довзийтар. Тахан республикерча министерствашка, ведомствашка дӀадихьар бахархой тӀаэцара ди. ГӀишлош хьалъеш чакхдаьлда кхоачам боацараш. Уж белгалдаьхар тахан меттас кулгалдеш правительстве дӀайихьача кхетаче. ГӀаш вой терко е. Из цӀи йолаш яр новкъа лелараш бехктокхаме узаш МагӀалбике дӀайихьа вай. Укх бетта 27-ча дийнахьа ГӀалгӀай Республика Конституце тӀаийцача денна хетаяь, моттигера бахархой тӀаэцар дӀадихьар тахан региона масса йолча шахьарашка а, районашка а. Цунца дийзадар Магасерча администраце наӀараш бахархошта йийла хилар. Наьха хаттараш тайп-тайпара чулоацам болаш дар. ХӀаьта дукхагӀчар садуаш дар балха моттигаш ца хилар, тиша цӀеношкара бахархошта лаьрхӀа йола программа дегӀаяр, электроэнергеца каст-каста хьовзам хулаш хилар, иштта кхыдараш а. Духхьал Магасе бахараш хинна ца Ӏеш, йихи гӀолла яьдача юрташкара бахархой аьттув бар цига шоай хаттара дизза жоп эца. ХӀаьта из кхоачаш ца деш висачо ший хаттар мехка викалашта довзийтаргда тӀехьа тӀайоагӀача хана. Цу хьакъехьа тахан санна дола аьттонаш кхы а белгалдергда вай регионе. Иштта наьха хаттарашка ладувгӀаш бар тахан Илдарха-ГӀалий тӀарча администраце викалаш а. Из гӀулакх делкъанга 12 сахьат даьлча дӀадоладир цар. Бахархошка ладувгӀаш бар шахьара мэр, моттигера депутат, цул совгӀа горсовета председатель, заместитель. Вай белгал ма даккхара, балха моттигаш Ӏалашъяр а, тиша цӀено йолча программа дар довзийтар а дар цар хинна хаттараш. Цул совгӀа хьадирза бахархошта эша да кхоачам боацараш белгалдаьхар. Из чулоацам болаш дар хьа укх наьха дукхагӀа хиннараш. Белгалдоаккх, из болх тховсара 8 сахьат даллалца дӀахьош болга. По поводу трудоустройства, планируется ли цхьа беттиге моттиг хургья, вакансии есть? Боков ИсмаӀал хьалхарчарца венав укхаза. Экономист дешар дийша вола из балха оттара тара ца луш лел. Города керте латтачо аьлар, из дешаш шийна дика довзаш да аьнна. Сохка юкъара республикански гражданаш тӀаэцара дийнахьа Илдарха-ГӀалий администрацено къахьийгад 300 гаргга саг балха оттавича. Укх зӀамсага новкъостал де лаьрхӀа тарлучох. Муслим рассмотреть даьр вопрос образования, хаьттар высшее образование, аьнна. Вопрос высшее образование хилара да аьлар аз, болх хьожаргва аьнна цо. Вешта Дала аьнна дале, гӀулакх хиннараш да. В текущем году планируется открыть объекты, где понадобятся специалисты узкого профиля. Это и технологи, и экономисты, и бухгалтеры, и юристы. Вот на одном из предприятий нам такого рода специалисты понадобятся. А на сегодняшний день у нас трудоустройство есть на и строительных площадках, то есть и инвестиционно-строительная площадка, как я говорил. Так что мы можем рассмотреть это ваше предложение, обращение к нам, и можем вам предложить на сегодняшний день такое трудоустройство. Хаутиев Мухьмад а балха оттара дешагӀа венав укхаза. Бакъда гӀишлош яра говзал хиларах Мухьмад мичахьа къамаьл де дӀатӀаваха веза белгалдаьд новкъостал дара аьттувлах. Тиша е аварийни йолча фусамашкара бахархошта новкъостал дарах дола хаттараш дӀахьош а венав массехк саг. Цар дийхар цу хьакъехьа йолча программах дар довзийтар. Масала, укх кхалсага цӀенош тиша да, чуэ аьттув боацаш. Цхьабакъда города администраце аьлар, кхалсага йолча таронах гӀо де хьожаргда аьнна. Из тоаде новкъостал дергда оаха. Цхьа дакъа доацаргда оаха. Нагахьа санна Ӏа цига хьай нах хьаоттабаь ларделла хӀама дале, оаха царна дакъа доацаргда цига. Из мо моттигаш вай укхаза городе дукха лелаяь. ХӀаьта ер нах баркал ала баьхкаб. Дукхача шерашка Кирова улица тӀара беха лаьтта никъ тоабарах раьза ба бахархой. Мехкдаь амарах цхьа кӀира хьалха асфальт биллаб 2 километр дӀахал. ХӀанз болх болабеннаб, наькъа диса дакъа а тоадергда, асфальт а буллаш, тротуар а беш. Ши-кхо шу да, дар из латта, тоацабеш латта, спорный болаш, геттара аьлча а хаккха вӀашагӀ ца доалаш. Ну, хӀанз шоаш хала дале, мишта тайпа дале, тахан хьавӀашагӀдаьккха, из санна хьадаьд акхар тхона. ЧӀоагӀа дика хетар даьд акхар тхона. Из проблема уже решить даь яьннай. ДӀахо дӀачакхбала безаш ба из нах, цига нах кӀезига ба, бахе ца бахе, никъ-м хьалкхетаргба аьнна тхога хьааьлар. ХӀанз юхьъелча, кӀезига шоай возможностьга хьежжа, автодоро дӀахо никъ дӀачакхбоаккхаргба. Города администраце керте латтача Яндиев Муслима белгалдир, укхаза хьа мел денна дешаш регистраци еш долга. Гражданаш тӀаэцара йисте даьлча, уж дерригаш балха тоабано тахка а техка, Илдарха-ГӀалий администрацено дашха доладергда аьнна. Котиева Марина, Мержоев Майрбек, «Керда хоамаш». ДӀадахача шера ерригача Россе тахан санна бахархой тӀаэцаш дола ди дӀахьечул тӀехьагӀа дукха чоалхане лаьтта дешаш даьшар МагӀалбике бахача наьха. Царех дар урамашка сердал ялар а, наькъаш тоадар а. ХӀаьта шоай хаттараш дӀахазарах моттигера бахархой баркаллаш бар. Хаттараш деррига а цӀагӀа хьакхайкаде аьттув хилац, цул совгӀа хана йоахал керда кхоачам боацараш нийслу вахаре. ХӀаьта укх наькъа МагӀалбикерча наьха дукхагӀа садуаш дола дешаш малагӀаш да дувц Мержоева Феридас. Гамбутова Лейла тохкамаш хинначара бахархошта лаьрхӀа программах даьча цӀагӀа еннача квартире чуяхай 2014-гӀча шера цхьабакъда, хӀанз а ший доалахьа я ала бокъо яц цун. ШоллагӀа бутт ба кхалсаг фусам ший доалахьа яккха гӀерташ лела город администраце хьакъ новкъостал дехьа енай из. На сегодняшний день принято более 200 пакетов, ну, 200 документов на квартиру, чтобы оформить квартиры. Работа эта продолжается, но возникают проблемы. Проблемы какие? Сегодня вот эти квартиры, они выделены по договору социального найма. Для того, чтобы оформить данную квартиру, любую квартиру, необходимо, чтобы все члены семьи, на кого выделена вот эта квартира, чтобы все они присутствовали. Есть проблемы, где студенты выехали на учёбу. Вот возникают такие проблемы, но оформление начато, она идёт. Тохкамаш хинначара нах кердача фусамашка Ӏалашбара дош дукханешка уйла яйташ да, тӀаккха администрацен болхлоша хадданза дӀадувц программах МагӀалбике 843 квартира хьалъяхалар. Кхы 24 цӀа хьалдар март бетта дулдеш да. Кердача фусамех дола дешаш дийцад цу МагӀалбик городской администрацен нах хьа укх хадданза вахар кхыдола дешаш дашха. Город бахархошка уйла яйташ да наькъаш тоадарца, сердал хиларца цхьана цӀена лораяр. Ши машен почти мусор дӀаяьккхай оаха. Цу наха чукхувсаш йола тхона мусор. Жителаш, да? Цу жителаша чукхувсаш йола мусор. Из жителаша цхьа я наказание, я предупреждение, я, Ой, наверное, давай, давай дальше. Предупреждение, я штраф тоалуш али. МагӀалбик городской администраце аьлар, укх тайпара вӀашагӀкхетараш гӀо ду Ӏаьдала болхлошта наьха аргӀа йола йоккхо е. Цу тайпара тӀехьара юкъара российски гражданашта тӀаэцара дийнахьа дезткъа дош даьшхар, царех 60-нна хоадаме гӀо даьд. Цхьабакъда халахетий деррига а моттигерча Ӏаьдала низах кхоачашде аьттув баллалца таро ца хиларах. Укх городе латташ дола вопрос малагӀа я? Лаьтта дезаш я, 3000 сов къона семья я тха. Тахан царна дӀадала лаьтта хургдац. Жалобаш я цар, обращенеш я цар, дий хьона. Лаьтта хьалаца яхаш, 10 шу, 15 шу хьалха, дий хьона, дан, оз эггара тӀехьа дӀадан, дӀадийкъа лаьтташ. ТӀаккха дезал хьакху, нах цхьа цӀа хӀама деш, лаьтта дезарах сагот хьувц цу гӀулакха. Ну, укх городе тахан выделить даь, царна дӀадала земельный массив яц. МагӀалбик городской администраце хиннарел кӀезигагӀа бац района администраце баьхкараш а. Юрташка бахаре шоай да дашха дезаш дешаш. Бокова Диана юкъара республикански гражданашта тӀаэцара дийнахьа енай балха моттиг хьакъехьа. Юа сохка тӀехьа дика дешаш, лакхера дешара заведени чакхъяьккхай, цхьабакъда балха отта аьттув боацаш лела из цу хана денз. Тахан района керте латтачунца къамаьл хиларал совнагӀа, цун хоадаме жоп а далар. Балха хьаэцаргья аьнна, ответ денна тахан гӀулакханца. Болх, сона луш ба болх, хоза болх ба, интересно болх болаш ба. В дальнейшем сай хьахьокха, сай знанеш аз хьаийца ю постараться де да аз. ХӀаране хьаденна дош дӀаяздаьд лаьрхӀача протоколе, шеко яц, царех дукха дешаш цхьан боараме дашха атта дац. Уж кхоачашдара кӀираш, бетташ ха еш. Бакъда наха лоархӀаме да шоай хаттар дӀахазар, гӀулакх меттахьа далар. Мержоева Фарида, Карахоев Тимур, «Керда хоамаш». Республикерча министерства, ведомства наӀараш тахан берригача бахархошта йийла йолча хана шоаш болча баьхкача наьха хаттарашка ладувгӀаш бар Наьсарен района викалаш. Дешаш массасанна тайп-тайпара чулоацам болаш дар. ХӀаьта царех иргӀалаттараш довзийт тха корреспондента. Наьсарен администраце дукха нах ба гулбенна. Юкъара республикански гражданашта тӀаэцара дийнахьа шоай хаттараш дашха аьнна хьабаьхка. Тумгоев Ӏалихан, цун заместителаш, отдела кулгалхой, Наьсарен административни округа керте латтараш ладувгӀаш ба хӀаранега. АргӀа йола жоп дала тарлучох аьттув лохаш. Масала, Газгиреев Мухьмад венав ший сесагаца шоай раьза боацилга дӀахайта. Цар яхачох, моттигерча Ӏаьдала лов царна законаца нийса хьаденна лаьтта дакъа дӀадаккха. Цхьабакъда укхаза гуш доал из законаца нийса доацаш хилар. Ӏаьдала болхлоша яхачох, Мухьмада ше хьалаьцад из лаьтта 3000 квадрат метр гаргара болча боараме. Цудухьа из дош ловзаргдаьннад. Вешта аьлча, лаьтта дӀахеца деза. Бакъда Мухьмад из кхоачашде раьза вал а вац. Почему незаконно? Это же, если вы там нарисовал, незаконно, да. Законность основания. Из канал хьалоацаш. А? Из канал. Из канал федеральный диве. Канал хьалаьцад оаш. Из канал вай фу да духой хьо. Красная линия идёт 140 метров длина участка. Давайте тот треугольник как был, мы так оставим. Этот канал вам оставим. Не нам. Не нам, не нам. Кому надо? Эй, не нам, зачем нам? Зачем? Он нам не нужен. Чаккхене города кулгалхочо дош дӀакъайлар. Лаьтта дӀахецанза даргдац аьнна. Цар шоаш дер федеральни законаца кхоачашдергда аьнна, нагахь бартаца гӀулакх ца хулаш дусе. Лаьтта дӀахецаргда. Авари хецаргда, ераш боацачар хецаргда. Незаконно хьалаьца лаьтта дӀахецаргда. Амма тхо раьза вий? Незаконно хьалаьца лаьтта дӀахеца. Незаконно. Гражданашта тӀаэцар аргӀагӀа дӀахьош дар. Яндиев Ахьмад венавар центр Камазе йолча коттеджни городоке берий майда хилийта ва аьнна. Цун дехар тахан сарралехь кхоачашдергда аьнна дош далар. Чергизова Танзила енаяр бер дарба де арахьа дӀадига гӀо деха. Цу моттиге города кулгалхочо телефон техар республикански унахцӀено лораяра министрага. Бера дарба де квота елча рузкъанца цу новкъостал дергда аьлар. Республика бахархой лоӀам бола дешаш дашхар эггара хьалхара декхар да, аьлар Тумгоев Ӏалихана. ХӀана аьлча города Ӏаьдало къахьегарца гражданий халонаш дӀаяхьаре сихагӀа аьттув боал. Миччахара уж бале а, цар фу йоах, мала йоах хьаже, царна дийна юридический помощь оказать яь, кхыдола хӀама дале, кхыдола хӀама мишта де деза да аьле. Иштта дӀа-хьа боагӀа оаха дукхагӀбараш, иштта бераш арахьа дарбан дӀадига новкъостал де тхона яхаш ух, даьтта да тхона яхаш ух, иштта квартира я тхона яхаш ух. Дукха мел яр наьха хаттараш, эрсий меттала аьлча, социальный вопросаш я. Наьсарен района администраце нах геттара кӀезига ба. Балаева Захират укхаза духьашха йоагӀаш яц. Из шиъ бой дисса бер леладеш ягӀаш я. Цун воӀ цӀа а дехка дӀавахав, из квартира лаьца Ӏеш я. Наьсарен района администрацино керте латтача дош делар Захират лаьттан дакъа лургда аьнна. Хьабаьхка нах, дукха вопросаш дийна, выделение земельных участков и оказание материальной помощи и улучшение жилищных условий. В основном уж кхо вопрос я царна волновать дераш. ТӀаккха тахан уж вопросаш тхоай низ дӀа ма кхоачча решить де хьож тхо дийна, тхоашта дуллар оахаш да, ца дуллар дийна. На республиканском уровне решить де хьож тхо. В любом случае, дийна, без внимания укхаза хьавена вола саг вита вац. Болх тхоай низ дӀакхоачча, цунах царна новкъостал де, вӀаштӀехьа долаш дола гӀо новкъостал дӀакхачийта хьож. Тхога Наьсарен, Наьсарен районе администрацешта керте латтараш яхачох, тахан дукхагӀа наха хьаденна дешаш хьалхарча аргӀах дашха дезаш да. Уж гаргарча хана чухь кхоачашде лаьрхӀад. Ахриева Румина, Томова Светлана, Цуров Рахьман, «Керда хоамаш». Регионе гӀишлош хьалъярца дувзаденна дешаш а, иштта цу даькъе нийслуш дола кхоачамбоацараш а белгалдаьхар тахан Евкуров Юнус-Бека кулгалдеш правительстве дӀайихьача кхетаче. Цига дакъа лоацаш бар правительства доакъашхой, мехкдаь администраце кулгалхой, иштта муниципальни образоване керте латтараш. Къаьстача терконца дийцар цига бойлахь дисача берашта лаьрхӀа дукха ха йоацаш хьалдаьча цӀен хьал. Подрядчикаша шоай болх боараме хьа ца барах, цу цӀагӀарча бахархошта нийслуш йола халонаш белгалъяьхар Евкуров Юнус-Бека. ХӀаьта подрядни организаце керте латтачо уж кхоачамбоацараш лоацача хана дашха аьнна амар делар цо. Цу деша тӀахьожам бар тӀаделар вице-премьер волча ЦӀечой Ӏалихана. Иштта мехкдас белгалдаьккхар цхьацца йола халонаш квартирашкара бахархоша шоаш хьаеш йолга. Цул совгӀа дийцар цига дешареи лорий учрежденешкеи кхача лоаттабар лорадола дош а. ХӀаьта вай цига даараш регионе хӀара ден совдоалаш хиларах мехкдас яхачох уж да моттиге дукха лоаттаде дезараш. Ни один директор школы, ни один главврач больницы, ни один человек социального учреждения, куда поступает продукцию, не имеет права заключать договора с кем-либо, пока это всё будет с вами не согласуется. Сейчас проверить, откуда что завозится, как завозится. Да, есть оптовики, которые где-то там работают, это тоже рабочие места. Ну, пусть это будет там 20% той продукции, которой у нас нет, не производится или там мало производится. Но остальное-то у нас достаточно здесь. Россе кхыйолча регионашка шозлагӀа дӀахьош яле а, вай республике хӀанз духхьашха дӀайихьай «Россия предпринимательства историй» цӀи йола конкурс. ХӀаьта цун доакъашхоша конкурсо дӀадеха документаш кийчдарал совгӀа кхы а сочинени язъяьр. ХӀаьта из декхар толаме кхоачашдар ГӀалгӀай паччахьалкхен университета студентко дувц Добриева Хази. Россе паччахьалкхе санна дегӀаяра куц айхха дувзаденна да предпринимательстваца. Ший хана купецашеи промышленникашеи город хьалъяьй, керда лаьтташ карадерзадаьд. Уж хьалханнаб социальни, транспортни инфраструктура хьалъйича. Укх тӀехьарча хана предпринимателей къахьегама аргӀа йола мах бац. Цудухьа Российски исторически юкъарленои «Деловая Россия» юкъарлен организацино лаьрхӀад къонача ноахалашта дагадохийта «Российски предпринимательства историй». 84 студент дакъа лоацаш вар, отвечать деш на вопрос о истории российского предпринимательства. Дика нах баьхкабар, посещени дика яр, хьаькъал долаш дика студенташ ба. ДӀайихьача заман поалхан Ӏомаяро гӀо дергда вай заман бизнес дика лархӀара, аьлар ер вӀашагӀтехараш. Цар яхачох, вай юкъарлене дикача боараме къахьегара керттера куц да из. Бизнес хала да из хьанийсъе. Иттаннен юкъе кхо-диъ шу даьнначул тӀехьагӀа цхьа-шиъ мара висац, хӀана аьлча хала да из болх вӀаштӀехьабаккха. Но вӀаштӀехьабаьнначул тӀехьагӀа дий, цхьа сага дий, зависимо воацаш дий, ший гӀулакх леладе йиш йолаш ва-кх из, дика леладе, во леладе, цӀа леладе, гаргара наха новкъостал де, дукха аьттув бола саг я. Конкурсе дакъа лаца бокъо я Россе граждани, баха моттиг яьннача хана башхало йоацаш. Укхаза дакъа лацара кхоачам бар сочинени язъяь, конкурсо дӀадехача тайпара документаш кийчдича. Из декхар эггара дикагӀа кхоачашдаьд ГӀалгӀай паччахьалкхен университета шоллагӀча курса студенткас Даниева Аминас. Цо шийна ховш долчунца тестбаьхабар ер конкурса вӀашагӀтехараш. Студенткас аьлар, ший аьттув баьлар школе Ӏомадаьраш бахьан долаш аьнна. Доккха жоп дала дезаш дола хаттараш дар эггара хьалха сона хетаргахьа. Иштта тхона, ну, Ӏомадаьр деррига дар-кх из, хьалха школе Ӏомадаьр из дар-кх из деррига цига хиннар. Ялх тема яр цига йича, цигара, ну, цхьа, ну, хьахержа езар, хьайна езар. Из тема яр «Роль предпринимателей, ну, в деятельности» яхаш яр из тема, из дар аз. Ну, эггара аттагӀа хетар сона из царна юкъера. Тахан совгӀаташ далар конкурса региональни этапе котало яьккхарашта, олимпиада лауреаташта дипломаш, ахчан совгӀаташ луш. Может быть, такой же диплом привезёте с Москвы. Ер конкурс вӀашагӀтехарашта лов Россе паччахьалкхе къаьстта регионаш дегӀайоалаеча доккха дакъа лаьца российски предпринимателех дар цӀаькха а дагадохийта. Студенташа предпринимательства истори дикагӀа Ӏомадергдолаш. Укхаза региональни котало яккхар ГӀалгӀай мехка викал хинна федеральни боараме хургья дакъа лоацаш. Цига йоӀо довзийтаргда российски предпринимательствах шийна мел ховш дараш. Добриева Хади, Гайсанова Лейла, Урсханов Мухьмад, «Керда хоамаш». ГӀашлой терко е. Иштта цӀи йолаш я 31-ча феврале денз 4-ча марте кхаччалца вай регионе ГИБДД болхлоша дӀахьош йола акци. Цун керттера бахьан да наькъа тӀара кхерамзле лораяра гӀашлой а, иштта водителаша а новкъа лелара бокъонаш малагӀча боараме кхоачашъю белгалдаккхар. Цу хьакъехьа яр МагӀалбике дӀайихьа аргӀанара мероприяти. Цига хиннача тха корреспондента дувц дӀахо. Цкъарчоа хета тарлуш да ГИБДД инспектораша массаза санна наькъашка лелара бокъонаш толхаю, машинаш сецаю аьнна. Ма дарра аьлча, иштта да из хьабелгало дӀааьлча. Паччахьалкхен автоинспекце болхлоша тӀема сийлен городе дӀахьош я «Терко е гӀашлочун» цӀи йола акци. Укхаза тохкаш да автолюбителий гӀалаташ санна гӀаш лелараша аргӀа йоацача наькъал дехьа-сехьа бовлар, светофора белгалоне терко ца еш хилар а. Пешеход перехода, подъезжает поколение, мы воспитать не. Цездуй Бахьаудина машинаш лелаю дукха шераш да, цунна дукхаза дайнад водителий бехках дукхаза наькъашка хатараш хулаш. Цудухьа наькъашка лелара бокъонаш лораяр цунна кхерамзлен хьалхара белгало я. Переход йолаш йола моттиге саца веза, шортига тӀехьавоалийтаргволаш. Бер дале, кхалсаг яле, кхыдар вай воаш соблюдать деш ца хилча, кхычар хьадаьхка-даьхка, дед мичад вайна соблюдать дедий. КӀезига безопасность хургйолаш, дӀалелаш вола, хьавоагӀаш вола саг, дӀавода саг, кӀезига тешаме хургйолаш, иштта лораде еза-кх вай моттиг. ГИБДД болхлоша профилактически къамаьлаш дар гӀашлошца а, водителашца а. ХӀана кхерамзле тийша я новкъа леларех. Дукхача автолюбителаша инспекторашца къамаьлаш деш тешал дора вай республика наькъашка кхерамзле лораяра шоай бехктокхам мел лакха ба. Уступаете пешеходу? Уступаем. Спасибо вам за... Ну, в любом случае надо правила соблюдать и пешеходам, и водителям, обоюдно. «Терко е гӀашлочун» цӀи йола акци вай республике доазон тӀа дӀахьош я 31-ча февраля денз 4-ча марте кхаччалца. Цу юкъа ГИБДД болхлоша лаьрхӀа ма тарлу дукхача наькъашка леларашца профилактически къамаьлаш де. Иштта бокъо лораяраша лаьрхӀад гӀашлошта никъ ца битар а, гӀашлоша шоай наькъашка лелара бокъонаш толхаяр а. ДукхагӀа йола требованеш водителашка, хӀана аьлча пешеходаш, возрастной категори, зӀамига, боккха, правилаш ховш, ца ховш хул, но водителашта ха декхар долаш хӀамаш да уж, каждый цу праваш дийша-дийша, праваш хьаийца, стаж йолаш нах ма бий уж, вот дукхагӀа требованеш водителашка, бакъдар аьлча, ха дезаш. «Терко е гӀашлочун» цӀи йола акци вай республика кхыча районашка дӀахьоргья эггара дукхагӀа машинаш а гӀашлой лелача моттигашка. ХӀанз дӀахьоча мероприятех гуш да наькъашка кхерамзле лораяра тӀахьожам хадданза лоаттабе безалга, тарлучох сага вахара а, могашала а зе дала мега куцаш леладара. Далаков Хаваш, Далаков Адам, «Керда хоамаш». Цу тӀа аз шуца дика йоцу ладувгӀара баркал, маьрша дахалда шо.